Martangiang mahita. Mauliate madiho debata Jahoba amanami namangaramoti parnguluon nami sahat tutikion. Tuhan, tangihonon nami mahatam nabadiai. Marasini roha mahodihami. Urupi jala pargugui mahami. Asataka sutangiho kami. Jala takas sujalohami. Hatam nabadiai. Marhite Kristus Yesus Tuhan nami. Martangiak kami tuho. Amin. Horas madihita sude. Huria nahina holongan ni Tuhata. Turpuk jamita partangianga dihita ditikion. Ima na tersurat di buku Pesalmen biddu 126. Mamuka sian ayat sada sahatu ayat onom. Tapai hutihu ma dirohata songonom ma didok. Ede hananakok. Dinamulak tinogihon ni Jahoba akan terbuang sia-sion. Doson halak namarnipi dohita. Gok parekelom ma ujui pamangata. Jala marolopolop dilata. Martaringok ma ujui di tonga-tonga ni akka perbegu. Godang ma akka nabinahin ni Jahoba tunasida. Godang matongon nabinahin ni Jahoba tuhita. Jala marhilas ni roha mahita. Saitogi homba mulak ale Jahoba akan terbuang siak kami. Songo nakasunge di tano tukadang sina. Akan mariluilu laho manabur. Marulopolop dosogot laho manggotil. Mardalap-dalap pe ibana huhut tangis. Pausung-usung boni sinabur honoton. Rodo ibana sogot marulopolop. Mangusung akka tibalanna. Ima sahana. Huria nahina holongan ni Tuhata. Heado tahe ta adopi parukilon dingoluta. Sehingga ala ni parukiloni lau mekel pe maul. Jadi heado adong sahalak pangula naung senior maka tidakon songonon. Ditiki praktek pelayanan nasida di sadahuria hamil ma inangi 7 bulan. Ima anak paduahon. Di sadetiki di jauh dokter nama mareso inangi ganuk bulan ma amat tapangulay. Di dok adong kelainan ni poso-posoi di dokteri. Hirana bukukon poso-posoi. Molosoi sada pamatangna alai 2 uluna. Alani i dipangido dokterido asa malo jalan nangit-nangit pabuahon tu inangi. Sahira suarani ronggur. Mauhom jala tu matangis amang pangulai mabege baritai. Jala leleng do asa di pabuah tu inangi. Dungpe martukar pikiran doho keluarga asa di pabuah. Jok-jok do holan natangis salaki na 2. Hohom holan natangis manasida di bagas na 2 bulani. Alani pojok ni pakilalaan na martangiang maibana didok. Tuhan huboto do. Parhuaso naso hatudosa doho. Say unang loas anaki martihas sorang. Manang nasa dia leleng pe umurna rap doho tami lehonommu. Alai unang majolma na martihas ibana. Tutudo songon tangiang nai sorang do poso-posoi so martihas. Alai tutu dang gajang umurna. Holan 2 tahun do. Huria nahina holongan ni Tuhata. Banyak hal dalam hidup kita yang terjadi sampai kita kehilangan rasa untuk tersenyum dan tertawa.
songonima pakilalaan ni bangsa Israel diturpuk jami tahun. Kondisi mereka dalam pembuangan betul-betul menekan hidup mereka. Tak ada lagi yang membuat hati mereka bersuka cita. Tetapi Tuhan memulihkan umatnya. Ido ubahen na di hati dakon di ayat sadai. Songon halak na marnipi pakilalaan nasida. Naso tola pia bemekel alai gok ekel pamangan nasida. Buasa didok songon nipi. Ala debatado mangalehoni. Bukan karena prestasi atau pencapaian mereka sendiri. Tuhan melakukan perkara besar yang memulihkan mereka. Itulah yang membuat mereka tertawa dan bersorak-sorai. Alani iya mang inang hurian na hinaholongan ni Tuhatta. Molo maol hita mekel. Dan sonang pakilala atta. Ahado ulaning nama satu hita. Jadi pernah ada sebuah survei menyimpulkan bahwa orang dan tingkat stres jauh meningkat di bulan Desember dibandingkan bulan Januari sampai bulan November. Ironisnya, salah satu pemicu stres itu berkaitan dengan perayaan Natal. Sangat disayangkan nakamanginang kalau ini sampai terjadi kepada kita dan keluarga dalam suasana yang teduh, tenang untuk menyambut Raja Damai. Alani ido hurian na hinaholongan ni Tuhatta, rikot adong na pamalupok kita. Kita membutuhkan seseorang untuk mengembalikan tawa dan sorak-sorai kita. Songon nani dok ni topik mingguta nunga sesa akka dosa nami. Huria na hinaholongan ni Tuhatta, para ahli psikolog berkesimpulan bahwa seorang anak harus tertawa 400 kali sehari agar anak itu bertumbuh sehat secara psikologis yang juga menentukan tingkat kecerdasannya kelak. Tetapi seiring berjalannya waktu, ketika dewasa hilanglah kemampuan tertawa itu 385 dan tersisa 15 kali. Sedihnya bagi banyak orang yang 15 kali ini pun sudah tidak ada lagi. Adong dojol ma di bagasa sadari dang mekel nanggo sehali pe. Mulai siam manogot sahat tu borngin marsi tanggingam mabuhinaon. Majo no hipeiba olo gebe mebiar. Jala na ujor bukna adong na sotaham mabigina mekel. Dimuruki huhu didok. Mekel do bebe nion. Inna rupane. Atong hurian na hinaholongan ni Tuhatta. Ahama sipatu pauta asa melupita sian parukilotai. Marhite turpuk jamitata sadarion arong ma dua hal nama carikot si parsiajaratta. Na perjolo ima memberi diri untuk dipulihkan. Pasahat diri asa disesa dosana. Tuhan mampu memulihkan kita. Yang penting kita mau dipulihkan. Imanaking natar surat di ayat tului dohot di buku edeta nomor 452 ima na di ayat tului didok disi nahasit na dirohaki dibuat Tuhan Yesus
atong hamuna dongaki hatop maro tu Yesus. Jadi nanaing dohonon ni turpukon molo naing melumpak kilala ata hatop maro tu Yesus. Imana parjolo. Dungina paduahon huria na hinaholongan nitu hatta ima jeri juang tidak akan sia-sia. Tiada mahkota tanpa perjuangan. Tiada keberhasilan tanpa usaha keras. Kerja keras tidak akan sia-sia. Omma parsiajaran nama cai arga. Nabui taputihi imanasian ayat 5. Sahatu ayat onomi didok. Akana mariluilu manabur marulupolop do manggotil. Mardaladalan huhutu matangis pausung-usung boni. Ala marlas ni roha mulak mangusung tibalan. Huria na hinaholongan ni Tuhata di sada buku yang berjudul Kunci Kebahagiaan didok. Kebahagiaan tidak berada di satu tempat. Tetapi kebahagiaan ada di mana-mana dan ada pada orang yang mau bekerja keras dan berjeri juang. Sehelinai, kebahagiaan tidak berada di satu tempat. Tetapi kebahagiaan ada di mana-mana. Dan ada pada orang yang mau bekerja keras dan berjeri juang. Jadi adong dosa da berita namar donga poda. Adong ma sada halak na losok marsikola. Nagabe nakal ibana di huta. Jala holan manusay na torasna ulaw na. Alay molo makkatai dang taraloon. Lumobi ma marpolong jala marhatamanggang. Di sedetiki dijujui na toras nama ibana mangarato. Tu Kalimantan. Ala dirajumi holat tama isdedo ibana. Boholat tusima ibana laku lau karejo. Alai dang diolo ibana na toras nai. Olo do ibana mangarato asal ma tu Jakarta. Asa say dijugulhon ibana ikon tu Jakarta. Ujungna dipaborha ma ibana. Disuruh ma ibana manopot abangna ima anak ni bapatuana. Ainunga direktur ni perusahaan abagdai di Jakarta. Dibahin na toras na ima surat buanonna. Hira dalan patadahon ibana tu abang nai. Sadok molo di rohani na toras nai. Hasal ma unang dihutabe ibana. Ay holan na manusay do ulaon na dihuta. Jadi dung di Jakarta pajupang manasida. Dungi di suku nabang nai ma ibana. Jadi puang anggia. Nunga hujaha surat ni uda nabi noami. Na mga luluy ka rejo do hapeho ro tu Jakarta on. Dia lusima tutudo abang. Dungi di suku nabang nai mamuse. Atong molosongoni sarjana ahama hopuang. Ekonomi do, insinyur do, asabinoto pahobarhon kerejo. Dungi dia lusi ang ginay ma. Dia madohonokku abang. Songod dia do bahenok gabi sarjana. Ay hatsi dongolu di huta. Dia lusi abang nai mamuse. Bah, dang sarjana hapeho. Molosongoni jurusan ahama ho di SMA. Ipa do manang IPS. Dia lusi ang ginay mamuse. Baipe, ahama dohonokku abang. Ay dung ro indorayon si Wan Nabusuki. Suarong be. Nahasea pangulaan ni halak baba. Asa masay hasi dongolu ditikii. Dungi Roma abang na. Jadi, nang tamat to SMA.
Na lao solan tama SMP doho. Dia lusi ang kinay mamuse. Bah, tungi penuay. Dia madohonokku. Ay leleng do oma na marsahiti. Berbulan-bulan o nami di rumah sakit. Di suku na bang nay mamuse. Jadi masukmu. Nasutama doho SMP. Naholan SD doho. Nunga gabijut rohani abang nay. Dia lusi ang kinay mamuse. Batungi pe. Dia madohonokku abang. Nunga bagian niba songonon. Nariko noaing dia wabang. Luli abang majolok karijoko. Dungi dia lusi abang naima. Dang tarbahena mga lului karijom. Ho mana manutuhon karijom. Nena ang ginay. Dungi pitor hato do dia lusi. Ang ginay. Atong molosongoni abang. Boy doaw gabe manager di perusahaan ambi. Nena moloi tungdang terlusan ni abang naibe. Ala ni jukni rohana. Huria na hinaholongan ni Tuhatta. Dia ma nanay idota namasay. Songon na ni odolhon ni turpu jami taon naking. Jeri juang tidak akan sia-sia. Akan na mariluilu manabur marulupulup do manggotil. Dang taga mo manggotil akan na losok mangulaw-law. Dang taga mo manggotil akan na losok marsiajar. Dang taga mo manggotil akan na soolo mangguruhon hatani debata. Alani marhite turpuk jami tatta sadarion tung takas do disosoi hita. Asa molo tung masa akaragam ni parukilo di hita. Holat debatama pangalualuata. Jala holatu ibana mahita pasahato dirita. Asa dapotan hasesaan ni dosata hita. Amen. Martangi yang mahita. Mauliate madiho debata Jehovah amanami. Naungut mangaleho partikia dihami Tuhan. Laho manangiho katam nabediyay. Suatom mabagas hatami tu rohanami Tuhan. Asabuy hami mian di bagasan hatam doho poda nani ajar homi. Hubatu duho kami serep ni roha. Dohot hamu baon ni roha. Tiok ma Tuhan gomosa porsion nami. Unang manibil jala madao siako. Amen.